Yexus thiab Ntxwg Nyug, neb muaj lus dab tsi neb thiaj li tuaj txog saum kuv tus kws lij choj tuav kev ruaj ntseg saum no? Vim li cas kuv twb tso neb mus kav neeg ntiaj teb, yog vim li cas neb thiaj li rov qab tuaj txog saum kuv tus saum no no? Kws lij choj na, wb tuaj no mas yeej muaj lus wb thiaj li tuaj na. Twb yog vim neeg ntiaj teb tsis mloog wb hais. Yog lawm, cov neeg ntiaj teb ntawd yeej tsis mloog wb hais li. Ua li. Cov niag ntsej muag ntawd yeej tsis mloog wb hais li, tab sib ceg tas hnub xwb kuv mas dhuav dhau li os. Siab txias txias, yuav ib tug coj yuav tsum tau siab txias txias, yuav tsum siab ntev qhia lawv thiaj li yuav mloog neb hais na. Neb puas hnov cov lus kuv hais neb na? Yuav tsum tau siab ntev qhia lawv, lawv thiaj li yuav mloog na. Yog neb tsis siab ntev na, kuv muab neb rau txim saum no, kuv tsis pub neb nqis lawm ntiaj teb lawm ntag ho. Puas hnov? Neb yuav tsum rov qab mus na, siab ntev qhia na. Ua cas neb ob tug ko tseem sim rov qab tuaj lawm no? Kuv nyuam qhuav hais Ntxwg Nyug thiab Yexus nkawd xwb na, neb ob tug ko tseem sim tuaj lawm. Ua tias kuv hnub no kuv muaj hauj lwm maj mus no ua cas tuaj tas hnub li. Neb tsis paub tias hnub no kuv muaj hauj lwm ntau kuv yuav maj mus ua no los cas mus tuaj tas hnub li. Ntshe kuv nyob ib hnub no hais plaub xwb ntshe yuav mus tsis tau qhov twg li lauj. Ua cas yuav mus dhuav txoj kev hais plaub no ntshe kuv yuav tau tawm mus, kuv tsis yuav tsis nrog neb hais plaub lawm. Ntshe tias kuv dhuav dhau lawm, neb cov niag ntsej muag no tuaj tas hnub tas hnub tas hmo xwb kuv laj tuaj dhau lawm na. Tsis paub tias kuv dhuav heev no los ua cas tseem mus tuaj tas hnub tas li xwb no.